Masihkah kau mengingat di saat kita masih 17? Waktu di mana tanggal-tanggal merah terasa sungguh meriah. Masihkah kau ingat cobaan terberat kita matematika? Masihkah kau ingat lagu di radio yang merdu mengudara? Kita masih sebebas itu, rasa takut yang tak pernah mengganggu batas naluri bahaya. Dulu dinginnya lebih logika. Ladies and gentlemen, are you ready? Go! Just how I like it, promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the way you write it, I so me it look like siren. Just like 5-0, I got 5-0. Just like domino, I put a bitch, I put her out, I tell her mama no. You know it's time to go. Pull up on bourbon, I might drop the top. Ooh, my bitch ain't no barber, she a chocolate drop. Waduh daripada manusia, bila mati dikubur di gundukan tanah, kepalanya dikencingi wedus yang merumput. Nasib manusia hanya sengsara. Oh mengapa kita mesti bersusah? Coba hiduplah seperti Joko Lelor. Siangnya melamun meminum limun, malam raja bangun minum berminum. Lapen ciut cangkol arah bekonang di uang, botol cangkol dipasangnya setiap sudut rumah. Apa guna tuh takut-takut tikus rupanya? Oh mengenang bayangan di masa tuanya. Ciut cangkol hanyalah spiritus tusir tikus, padahal dulu ku meminumnya sampai mampus. Ampunilah